Hola, soy Roberto Diar y este es mi bike check. Bueno, vamos a empezar por el frente. Tengo un manubrio Battle Cash 850, manoplas Velo, stem Haro Zebra, horquilla Vairo Pro School. Bueno, vamos por la rueda delantera. Tengo un aro Foxer 48 rayos, una masa Primo M4 eje 3 octavos y una cubierta Kenda Kissing Boot. Vamos a empezar por el asiento. Tengo un asiento FAT pivotal, poste Crow, palancas Zamok, pedales Primo, plato Flybikes, cadena KMC. Tengo un aro Triagen, masa Primo, Remix izquierda, rayos Primo, bueno, cuadro, tengo un Battle Call B10, medida 2075, color negro brillante. Bueno, damos por finalizado este bike check, espero que le haya gustado. Pueden dar like y suscribirse al canal. Hasta la próxima.